Oke, kembali lagi di channel Bulu Tangkis Populer. Oke, di kali ini kita akan memberikan informasi siapa saja pemenang-pemenang Tunggal Putra Malaysia Open dari periode 1955 sampai dengan 1984. Oke, sebelum kita lanjut ke informasinya, saya ingatkan kembali kepada kawan-kawan semua, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Bulu Tangkis Populer. Tentunya akan memberikan informasi-informasi menarik seputar bulu tangkis. Oke, kita mulai saja informasinya. Kita mulai di tahun 1955, kala itu Tunggal Putra Indonesia Perry Sonneville berhasil menjadi pemenang men single Malaysia Open edisi 1955. Bergeser ke tahun 1956, Tunggal Putra Tuan Rumah Ong Poh Lim menjadi pemenang Malaysia Open men single 1956. Pada tahun 1957, pemenang men single Malaysia Open diraih oleh Eddie Chong dari Malaysia. Tahun 1958, pemenang Malaysia Open men single dimenangkan oleh pemain tunggal putra asal Thailand, Charoen Wei, berturut-turut tahun 1958 dan tahun 1959. Di tahun 1960, kembali Eddie Chong, tunggal putra asal tuan rumah Malaysia, kembali memenangi Malaysia Open men single 1960. Di tahun 1961, Malaysia Open men single dimenangkan oleh Jim Poley dari Amerika Serikat. Kembali di tahun 1962, Charo Wei dari Thailand memenangkan kembali men single Malaysia Open edisi 1962. Di tahun 1963, tunggal asal Malaysia Yeu Cheng Ho dari Malaysia memenangkan Malaysia Open edisi tahun 1963. Di tahun 1964, kembali pemain tunggal putra asal Malaysia Billy Ng Siew M memenangkan kategori men single Malaysia Open 1964. Di tahun 1965, Tan Ai Huang menjadi pemenang Malaysia Open men single edisi 1965 dan 1966. Bergeser ke tahun 1967, pemenang men single Malaysia Open kala itu direbut oleh tunggal putra asal Denmark, Erland Kops. Kembali di tahun 1968, Tan Aik Huang mencatatkan namanya kembali sebagai pemenang men single Malaysia Open edisi 1968. Di tahun 1983, pemain tunggal putra asal Indonesia, Lim Swee King, menjadi pemenang Malaysia Open men single edisi 1983. Tahun 1984, kembali pemain Indonesia Icuk Sugiarto mencatatkan namanya sebagai pemenang men single Malaysia Open The Winner 1984. Ya, itulah tadi deretan kemenangan-pemenangan men single Malaysia Open edisi tahun 1955 sampai dengan 1983. Maksud kami 1984. Ya, semoga informasi ini bermanfaat bagi kawan-kawan semua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Bulu Tangkis Populer. Mohon maaf bila ada kata atau data yang kurang akurat. Sekali lagi, kami ingatkan kembali kawan-kawan semuanya, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Bulu Tangkis Populer. Oke, terima kasih.